Bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle Engry'nin ikinci bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Bu ikinci bölümümüz olacak. Başlayalım. Evet, açılıyor. Sonra evet, şarkısı da çıktı. Devam ediyoruz. 7. bölümde kalmıştık en son. Hatırlıyorsunuz. Aha, o da geçti. Şunları aldık mı? Tamamdır. Oo, havada vurdum. Süper. Evet, buydu. Gelin. O da kolay. Kasayı nasıl vuracağız biz? Kasa var orada. Anladım. O zaman sarsacağız. Evet. Aha, yumurta çıktı. Altın yumurta çıktı. Oley. Çocuğum hadi bakalım ne oluyor. 3 yıldız alacağız. Oley. Evet, öbür bölüme geçelim. Bizim kuşlar evet sinirde gözüküyor. Bir şey sinirlerini bozmuş yine. Bizim yumurtaları çalmışsınız. Hayırdır öyle? Evet. Ve son vuruş. Son vuruşu yapalım. Deprem. Yes. Yoksa kaybediyorduk. Evet. Bölümü de geçtik. Şimdi buz. Minik kuşlar. En sevdiğim. Of. Açalım. Aha deprem. Yoksa yenilecektik. O ne sağlammış, böyle düşmedi. 2 tane kuşumuz varmış bizim. Manyaklık yaptı. Evet. Ben bunu izleyeceğim arkadaşlar. Söylemiştim de. Çok güzel. Öbür videomda söylemiştim. Çok güzel bir oyun baksanıza. Angry Birds 2. Evet, devam edelim arkadaşlar. Evet, hadi. Ben bir tane biraz başka harcamayacağım zaten. Bu kadar basit, tekte alırım. 3 yıldız aldık galiba, evet. Of. Hadi be, bu bölümü geçelim. 2 dakikalık. Bak bu uzak. Bak şöyle vurduk mu? Şu acıdan vurduk mu? Çocuğum. Ne oluyor burada? Hadi. Taktik yapmaya çalıştım olmadı. Uçur beni gittiğim yere. Wow. Son kaldı bak. Hadi ya deprem. Yemedi ya. Yemedi çocuk, yemedi resmen. Kaybettik. Lanet olsun bu hayatın simsiyonu. Kaybettik abi, tamam ya. Çıkalım.
Çıkalım buradan. Yok izlemeyeceğim sağ ol. Çık. Şimdi bir sürü bölüm var. Of en sonuncu bölüm. Of. Şu Gold Max bölümünü oynayacağım. Bu çok güzel bir tane bulmuşuz. Oynayalım. Oo domuzları gördünüz mü? Bu ne ya? Çok saçma. Hiç sevmedim bu oyunları. Gösteriyorsunuz. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu büyüteceğiz. Oha. Nasıl? Ya düştün aşağı. Düş. Ya Allah. Ah 2 tane kaldı. Bir daha. Siriki. Şunu al. Ben şunu sırayla alacağım. Headshot'a bak. Wow. Bu nedir? Çocuğum. Bu nedir? Temizledi hepsini. Bütün domuzlar gitti. Yes. Kazandık abi. Tamam. Hediye bölümü. Oha. Bunu yapalım. Bunu oynayalım arkadaşlar. Tamam bitireceğiz tamam. Çok göstermene gerek yok. Bitireceğiz tamam yeter. Apıçı. Vay. Bak şunları indirdik mi? Bak gözümden kaçmaz. Oku. Bak şunu indirsek var ya. Headshot. Bunlara vuralım. Patlat be. Bomba patlasa çok iyi olur da. Hadi. Bir daha. Yok bir daha. Baston kafaya. Of abi çok şanslılar bu domuzlar ya. Domuz gibi domuz ya. İksir büyüttüm bak. Bak şu küçük kaldı. Bak küçük. Hayırdır oğlum. Bununla vuramazsam artık Engry bölümü bırakacağım. Evet. Allah birini yersin sizin çiftliğinizin. Polat. Aha en sevdiğim kuş. Uçurur. Deler geçer. Affetmez. Öldürür. Headshot'a da bakar. Oha. Valla modifiye yaptım kuşa. Geberdi hiçbir şey olmadı. Çık. Hangi bölümü yapsak? Bu bölümü yapalım. İzleyelim. I think you should check it out because it's really awesome.
Oo bomba. Bomba. Elektrikli. Oy oy delirtti. Kazandık. Neyi bekliyoruz? Aa bak en sevmediğim. Ya da bak şu en sondaki mor. Beyaz işte ne moru. Bak tam ilgiyle gireceğiz. Burada koyacağım. Zaten iyi bak onu da kıramayacağım. Hatta vurmayacağım. Al şunu. Al bunu. Büyüt. Alırım ben şimdi. Bunu alamam. Taktik. Hadi bakalım. O ayı geldi ayı. 10 free. Of. Bastık. Allah. Hadi size bu. Bekle. Şimdi taktik bu. 1, 2, 3, go. Bombalarda bom. İşte taktik. İşte bu. İşte bu çocuğum. Vurdu. Öldürmedi. Uy delirtti. Manyadı. Deldi de işte. Arkadaşlar 12 dakikamız olmuş. Maalesef 15 dakika zorunlu. Öbür videoda da dediğim gibi ilk bakışta 15 dakika oluyor. Bu nasıl? Bak şu iksiri bıraktık mı biter şu. Hop bıraktık. Şişti. Gebertti. Manyadı arkadaşlar. Şişmanladı. Ay. Evet arkadaşlar şu an tam 13 dakika oldu. I think you should check it out because it's Ya sus be. 1-0. Çık. Aha bak şuraya koysak. Vur. Şu aşağı iner. Aa bu da şişiyor. Bak buna da koyduk bu bak. Öyle vurduk bu mekanizmayı. Koyduk mu öldürürüz. Öldürürüm kendimi. Dank. Kolla billah. Oy. Şişmedi hala. Ya. Hadi bakalım. Demin takalım. Uy. Devam. Bizde kaybetmek yok. Aha. Arkadaşlar bu bölümün birazdan sonuna gelelim. Şimdi sonuna gelelim bu bombayı attıktan sonra. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyi ve özellikle yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Dediğim gibi videolar gelecek. Yorumlara yazın arkadaşlar. İyi günlerle herkese bay bay. Hoşçakalın.